Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong kiban cara takada sembahyang nyang ka tinggai. Apakah benar dilaksanakan setelah salat fardu ataupun salat yang diqadha, atau bisa diqadhakan lebih dari satu waktu? Sigohlom habéh nyang ka takeubah untuk takada, sabe-sabe geuyue kada. Nyang göt cit lam minét nyan bah habéh takada. Utang. Bayeue utang lebih cepat selesai, lebih baik. Man na tadeungoe biya geupeugah meuseu luho, watée-watée luho geuyue kada luho, watée asa geuyue kada asa, watée meugrib geuyue kada meugrib. Meunan cit watée-watée laén, ha, geupeugah sagai lheueh taseumayang wajéb, uroe nyan geuyue kada saboh. Nyan geupeugah lagée meunan keu ureuëng boh. Nya. Nyang geupeugah payah kada bandum tiga peugah, tiga kada, nyan hak ék. Teutapi buroh geutanyoe ureuëng program kada. Pajan tajok watée untuk takada? Sabe-sabe geuyue cok watée untuk takada. Nyoe tanyoe na tinggai seumayang teuka, taduek-duek bak teumpat nyang kon ata nyang geupeuwajéb lé Allah. Masa teukeudi nyoe meunoe keujadian. Itanyoe na tinggai seumayang. Yak beuet itanyoe peureulée untuk tamita ileumé fardhu ain. Peue kukada seumayang, peue kuyak beuet. Han kuyak beuet, hana kutong seumayang. Até kukada, até lôn kada seumayang. Kok han sah han reuet. Lôn yak beuet, han meurumpok kada, até lôn kada, han meurumpok yak beuet. Pakai watée untuk tayak beuet, leubeh bak beuet nyan bék tayak beuet bak laén. Tamita raseuki nyang wajéb keu nafakah keuluwarga, tajak aju, teutapi bék tapeubeuet droe bak takada. Tabalek-balek, taéh-éh di rumoh, tayak duek-duek rata sagoe, seumbahyang hana takada, nyan ho nyang tajak tanyoe desya. Peue huköm membiarkan seumayang treb aju-aju tinggai? Haram. Peue peubeuet seumayang luwa watée? Hareuem. Lheueh ka trok luwa watée, han tatem kada. Nyan ho nyang tamé, ho nyang tajak, desya nyan desya tabi-tabi. Nah, takada aju, han bék meucéh bak watée droe. Takada maghrib bak watée luho jeuet, jeuet. Meukiban cara takada maghrib bak watée luho kon watée maghrib? Nyang nan seumbahyang kau luwa watée, bandum kada nan nyan. Barangkajan geuyue peubuet, barangkajan geuyue bayeue. Keucuali uzur nyang geubolehkan lé syariat. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, ureuëng nyang geukeubah seumayang wajéb, huköm jih desya. Pertanyaannya, seberapa besar azab yang Allah Taala berikan kepada ureuëng nyang tinggai sembahyang secara sengaja? Nyang peurtama, Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Nyang keuhai na beda. Dubna desya azab Allah geubri keu ureuëng hana seumayang, desya nyang geujok lé Allah Taala keu ureuëng hana seumayang, azab gara-gara tinggai seumayang uroe kiamat peue? Teugantung. Ureuëng tinggai seumayang seucara sengaja, lam Quran meutuléh, "Ma salakakum fi saqar?" Kenapa kamu berada dalam neraka Saqar? Geujaweueb lé ureuëng tamong lam neraka Saqar, "Wa lam naku minal musallin." Neuteurjeumah lé Rasulullah, neutafsir lé Rasulullah, peue makna "Wa lam naku minal musallin"? "Wa lam naku fid dunya minal musallin." Lôn lam donya hana kuseumayang. Pat beda teuma neraka Saqar ngon neraka laén? Beda, Teungku. Fir'aun hana geukeubah lam neraka Saqar. Fir'aun Tuhan jipeugah droe, Namrud Tuhan jipeugah droe. Dumpeue jih ilawan Tuhan, tapi awaknyan hana geukeubah lam neraka nyan.